Anca co sto col can, fa el giro un pochi de campi, pasa in fianco a na spagnara, bela spagnara alta, cusì, verde, e vede che in mezo a sta spagnara ghe xe uno coi stivaoni de goma, no, co na cana a lancio, che le ga, stu, e tira, e tira, de qua, e tira de là, e digo: "Porco, che caso pesco in mezo a la spagnara?" In mezo a la spagnara, che cosa pesco? A me che i pisati core dapartuto, ma caso. Insoma, camina, se lo varda, camina, varda, se avicina a na casa, coi portichi quei de na volta, no. E vede che soto el portico ghe xe uno che xe là che drio traficare col carion. E alora se avicina, ghe ga dito: "Capo, xe mi qua", ghe ga dito, "titolare?" "Sì", ghe ga dito, "so mi." "Ma me scusa", ghe ga dito, "ma so pasà in fianco", ghe ga dito, "a la spagnara, e ghe xe uno in mezo al campo", ghe ga dito, "che le ga coi stivaoni, co na cana a lancio, che le ga che pesca, che caso pesca in mezo al campo?" Ghe ga dito, no. "Ah, sì, sì", ghe ga dito, "l'è me fradeo." E dixe: "Ah, xe so fradeo?" "Sì", ghe ga dito, "l'è me fradeo", ghe ga dito. "E che caso?" "Eh, sì, va", ghe ga dito, "no l'è tanto a posto co la testa", ghe ga dito, "tanto fin che le ga", ghe ga dito, "no fa mai dani. E dopo stasera vo torlo mi co la barca", ghe ga dito.